Un callejón, ¿ya? Si tenga la bondad. Es un toro entero cargado 2 sacos. Con las palmas, por favor. Allí viene avanzando. Que venga, que pase, por favor. Bienvenido. Gracias. Aquí le saludamos y le damos la bienvenida. Vean, así recordamos nuestra historia. Así recordamos nuestra historia. Esto es lo que pasaba no hace mucho tiempo atrás. Y realmente a veces en alguna parte nos apenamos porque nos hemos olvidado. Pero aquí viene gente como mi gran amigo Aníbal Amagua, su esposa, para recordarnos, ¿no?, de dónde somos, de dónde venimos y hacia dónde tenemos que irnos. Mi gran amigo, a ver, vamos a dar la bienvenida a don Aníbal Amagua. Bienvenido, gracias. Con toro y todo ha ingresado acá. Está de saludar al señor Llanes, y darle estos choquitos. Dios le pague, señor, por acogerme. Muchas gracias. Mira, esa es la humildad, esa es la riqueza espiritual del Chagra. Yo muchas veces digo, las palabras faltan cuando ellos nos demuestran con hechos. Sí, denle en el micrófono, por favor. Dele, algo quiere decir. Señores, buenas noches. Realmente vengo a obsequiarle estos choquitos. Yo, aquí ojalá nos mueve la máquina que venimos trayendo. Muchas gracias. Yo voy a bajar porque a este amigo yo quiero darle un abrazo. Sí. Vamos a tributar un fuertísimo aplauso a don Aníbal Amagua. Él es el triunfador de algunos paseos de El Chagra con sus comparsas y hoy está compartiendo el cucayo, el típico cucayo nuestro de la máchica, y está brindando en este momento la máchica. A ver, por favor, si es que le traen agüita al doctor. A ver, la calostra, por favor. A ver, ahora sí vamos a ver a los chagras. Ahora sí vamos a ver si son verdaderos chagras. En este momento se está compartiendo la máchica, la tradicional máchica, ¿no? Que es el tostado de cebada, que está compartiendo en estos momentos don Aníbal Amagua. Para conocimiento de ustedes, don Aníbal Amagua fue compañero de aula de escuela del doctor Edwin David Llanes, y en este momento pues está haciendo la entrega de una mula de choclos que viene cabalgado, un toro a propósito, es un toro entero, ¿no?, que prácticamente lo ha domado don Aníbal. Ustedes recordarán de que en algunos paseos también él salía montado también al toro, ¿no? Sí, salía montado al toro. Todos recordamos esta gran figura que es de la chacarería de nuestro Cantón Mejía. Bueno, en la noche de hoy ha venido con la máchica que acabamos de probar. Muy rica, está mezclado con la panelita, ¿no? Muy rica la machiquita. Este es el cucayo que muchas veces llevan nuestros chagras a sus largas jornadas en el campo. Y sobre el toro viene trayendo una mula de choclos, ¿cierto? ¿Para qué son los choclos? Al señor Llanes. Muchas gracias. Esto que le vengo trayendo, señor. Muchas gracias. Mira qué lindo, ¿verdad? Realmente ahí es cuando uno dice, me da ganas de llorar, oiga, de la emoción, de la gratitud inmensa, porque, vean, esta es la gente que hace que la cultura no muera. Y cuando nosotros hacemos este tipo de programas, solamente creamos el espacio para que nuestros chagras de corazón puedan hacer lo que tienen que hacer. Y en este momento, entonces, muchas gracias. Estos choclitos vamos a bajar, los vamos a guardar. El día de mañana vamos a poner a la disposición de nuestros amigos para que en las fogatas puedan asar, ¿de acuerdo? Puedan asar personalmente y darse ese gusto que lo hacíamos antes de Jesuito. Yo vivía una buena temporada con una abuelita que tenía fogón, como este más o menos, y asábamos los choclos. Sí, mi señora Blanquita, por supuesto, ahí asábamos los choclos, le robábamos un poquito de manteca de chancho
A veces era muy usual tener la mapahuira. La entrega de los choclos al doctor Edwin Llanes, unos riquísimos choclos que el día de mañana compartiremos todos acá en el fogón del Chagra. A propósito, invitar para que el día de mañana nos acompañen. El día de mañana se apaga el fogón del Chagra. Realmente pues ha sido momentos muy emocionantes que hemos vivido en estos días, doctor. No, a usted yo le quiero invitar a que me acompañe a Carlos. A mi chocito. Venga, por favor. Tráigale a su esposa, tráigale a su hijita, también estaba por acá, ¿no? Venga por acá. Ahí encargue el torito. Por favor, les vamos a brindar un espacito aquí. Aquí nomás. Venga, por favor. Tome asientito por acá. Vea, ahí viene con el pondito. ¿Qué trae en el fondo? Ah, esa es la machica. La machica. El cucaíto. Venga por acá. Pase, por favor. Eso. Sí, ya nos servimos. Hola. Ya nos servimos. A ver, doctora, ¿qué tal si recibimos con bandita a nuestros invitados en esta noche? Por favor. En la víspera del apagón del fogón del Chagra. Así es que vamos, mientras los amigos fogoneros del Pedregal se preparan ya, vamos a ponerles música de banda y vamos a compartir esta alegría en esta noche. ¡Viva el Cantón Mejía! A ver, más fuerte, ¡viva el Cantón Mejía! Vamos a hacerle muchísimas gracias por esta alegría que le ponemos en esta noche. Recibimos acá en la chocita a don Aníbal Amagua, que en este momento pues está compartiéndonos la machica, ¿no? Esa tradicional machica. Y ahí estamos viendo al Chagra. Bueno, pero acá les hace falta agüita, a ver si Estelita arriba había agüita, a ver si es que nos ayuda. Bueno, nos vamos con música, esto al estilo de la banda Santa Cecilia de la parroquia de Alhuací. Vamos, maestros, con música en esta noche.
A ver, por acá nuestro compañero Franklin Gonzalo Constante, por favor, ¿cómo estamos con el asunto de la col? La cordial bienvenida a grandes amigos que nos acompañan en esta noche. Tenemos por allá a nuestro gran amigo a Ramiro Caizaluisa. Bienvenido también por acá Jaimito Cisneros de JJ Visión Shoes. Muchas gracias por estar compartiendo junto a nosotros. A ver, Lucio, ¿qué tenemos en la... Compañeros, Oiga, qué lindo, gracias. tenemos aquí al gran ganador, el hijo del señor Centeno. Joshua Centeno no se ha querido quedar con las ganas, ha venido participando todas esas tardes, pero al final se ha llevado el premio. Bien ese ñeque, compañero. La col que ha ganado el día de hoy no tiene un peso nada más ni nada menos de 14 libras. Entonces sí nos alcanza con esa, Jesús, para las timburas, las morcillas. Entonces felicitaciones al... En general, soy un chagra humilde. Sí. Realmente eso deseo que realmente todos los chagras sean, la humildad es lo más lindo de la vida. Y realmente yo le felicito, señor, que haga estos eventos, estas recordatorias de lo que era antes. Es muy lindo, señor. Y que siga adelante, señor. ¿Cómo así usted decidió venir acá al Fogón del Chagra? Realmente no me ha invitado, señor. No me ha invitado, señor, yo ya Pero tampoco le he dicho que no venga. Sí. Por eso mismo estoy aquí, señor. Realmente me cogió la noche, señor. Verdadero que dan los chagras para con su programa, con su persona y con el cantón, pues no, en definitiva, están engrandeciendo a esa noble actividad que es del chagra, ¿no? Especialmente ese personaje que a veces es olvidado, que a veces no es tomado en cuenta, que a veces la sociedad lo margina, ¿no? Pero en realidad ustedes son testigos de que ese corazón tan noble, tan grande del chagra. Al estilo de en esta noche de los fogoneros de Pedregal. Bienvenidos, muchachos, vamos a brindar esta música a la alegría en esta noche. Bueno, como les decíamos, esperamos que a la trayectoria que tiene JM Radio no ofenderla, y le hemos creado una letrita, le hemos puesto en un temita musical. Esperamos que le agrade a mi doctor. Dice: JM se llama la radio con corazón. JM se llama la radio con corazón, y a todo el mundo acompaña con su programación. Y a todo el mundo acompaña con su programación. JM se escucha en todo el Ecuador. JM se escucha en todo el Ecuador. Machachi tiene un radio y se escucha siempre decir. Machachi tiene su radio y se escucha siempre decir. Como JM no hay radio, es propia y original. Como JM no hay radio, es propia y original. ¡Viva JM! ¿Dónde están los hinchas de JM? A ver, arriba esas palmitas, ahora JM. Y el doctor Vienes, su director. Se llama la radio con corazón, y todo el mundo acompaña con su amplia programación.
Mejías! ¡Viva el Cantón Mejía! ¡Viva el doctor Edwin Illanes! ¡Viva!